Dus pa nos ta asina ku e no ta algo, ban bisa, ku ta usual. Ban bisa, ta kosnan ku por sosodé ora ku bo tin proveedor di material di kuido. Dus no ta solamente ban bisa den e kaso aki di e manera nos ta yama e pull-ups nan òf e pampers nan ku generalmente ta wòrdu usa pa adulto mayor, pero tambe pa aseguradonan, dus pashèntnan ku kisas a nase ku un malesa na unda ku barana no por retené nan urina òf nan af. Anto bo ta hasi uso di loke nos ta yama e pampers nan pa adulto òf e pampers nan pa pashènt. Berdat, nos tambe komprondé ku tabata tin un tiki un delay, un retraso, pasobra e karga no a yega na tempu. Esaki tabata pa e luna di febrüari, pero tambe nos a komprondé ku tabatin, ban bisa, el a loop uit, dus te ku luna di mart. Sin embargo, Martijn Trading ta hasi su esfuerso i m'a komprondé tambe entre tantu ku nan ta kumpli ku tur e pashèntnan ku tin ku risibí nan material. Dus esaki pa nos ta algo importante, ku nan en todo kaso buska e solushon pa e pashèntnan. Banda di esei, mi mester menshoná si ku di kasualidat nos ta finalisando tambe e destaho públiko, dus eigenlijk nos a keda kla i esaki tambe tambe ariba e parti ku entrante 1 di aprel 2024 tin un proveedor nobo. Manera bo sa, nos tin ku kumpli toch ku loke ta e proseso di destaho públiko. Anto esaki a resultá ku 1 di aprel, berdat, nos ta bai over un proveedor nobo. Dus kosnan a kana un poko paralelo, bo bisa. Dus di banda di AZV nos ke en todo kaso gradisí sigur Martijn Trading pa tur e añanan ku nan a brinda e servisio na nos aseguradonan pa ku e materialnan di inkontinensia, pero na mes momento tambe nos ta yama bon biní na un proveedor nobo. Dus hopi importante pa e grupo di pashèntnan aki, ku ta un grupo di mas o ménos 2.600 pa 2.700 pashènt, ku awor aki entrante 1 di aprel 2024 lo wak un kambio na un proveedor nobo pa material di inkontinensia, tambe bira Vesa Trading. Nan ta na Italiastraat 24 i Vesa Trading tin un telefòn tambe unda por kontaktá, un WhatsApp, ta 585-0101 i e persona di kontakto ta señor Rembert de Kort, kende tambe ta atendé e ora ei tur e pedidonan eigenlijk di e klientenan aki.